Oi Hampo, ang nono kaisa kok sana kiri tongkha. Nono bahai khe sanai? Sadi ba, tamo kok? Abo kirinai jat rok. Khwnagadi Hampo, ang bithi chawi sika. Ang Badabanchino banchiya, sawi manliya. Tamo hinma kok chu nwng abo? Khwnamaya kok rok. Amoni bagwi de nwng ano call khai? Ang thwiphuru phaidi do ani kasto o, ha ani Hampo. Ihi chu nwng please ano yakar ta thangdi, ang sabai kok sanai, sabai tongnai. Nwng ano yakar thangkhe chunung, chunung, nwng tamni bithi rok cha, tam problem tong, nwng bai ang mungsa phano si wngma kwrwi. Chunung. Ang sawi manliya, tamni bagwi ang bithi chawi sika. Sawi manliya, nono yakar thana muchungya. Hai phano jora phai tongkha. Ihi, chunung, please, atiya. Ang phai tongni nok gana o sokpaikha. Ang nono mungsa wngliya, chunung. Ang nono mungsa wngliya. Nwng bahai khe aswk samung kotor wngrak? Nwng ta wanadi, ang thwi thang phano nini logi tong phainai. Goodbye. Chunung, chunung, mokol phiyok di, ano yakar ta thangdi. Chunung, bachadi, chunung, ano boni logi twlang di. Chunung.